Aappariinnerup iluani attaveqatigiinneq pingaarnerpaatut oqaatigineqarsinnaavoq. Attaveqatigiinneq pitsaasoq oqaloqatigiinnermik, ataqqeqatigiinnermik qanilaarnermillu imaqarpoq. Tamatta nalunngilarput aappaqarsimagutta attaveqatigiinnerpullu ajorsimappat toqqissisimajunnaarnermik pilersitsisinnaasartoq aammalu aappariinnermi immitsinnut ungasillinerusinnaasarluta. Tassami aappariinnerlukkaanni akisussaaqataagatta nammineq iluarsiinissatsinnik. Soorlu misigissutsigut nammineq oqaasertalersorsinnaavagut. Sapersaatigigaluarutsigilluunniit imminut piumaffigaluta tamanna anguniarsinnaavarput. Oqaatsit naatsunnguilluunniit atorlugit immitsinnut oqarfigisinnaavugut soorlu asavakkit. Immaqaluunniit qanoq innitsinnik nalunaarluta ullumikkut uanga isumaluppunga. Immaqaluunniit uanga qamuuna kamassaqarpunga kisianni ilinnut attuumassuteqanngilaq. Oqarnissaq sapernavissimappat qanilaarnermik timi atorlugu takutitsisinnaavutit. Soorlu qanilaassuseqarlutit, qungujullutit, aappalluunniit isinngualaarlugu, immaqaluunniit pakkutaarlugu eqilluguluunniit. Oqaloqatigiissinnaaneq aamma sapernavissimappat immissinnut allaffigisinnaavusi. Allakkassinni qanoq misigisimanerlusi, suna pisariaqartinnerlugu kiisalu suna kissaatiginerlugu oqaasinngortissinnaavarsi. Taannalu aallaavigalugu kingorna oqaloqatiginninneq aallartissinnaasarluni.